Nous allons à présent installer MySQL. Donc, je double-clique sur l'icône pour lancer l'installation. Voilà, donc sur la première page, la licence, je vais accepter les termes de la licence. Je vais choisir un type d'installation. Je vais donc prendre complet, même si je sais que certaines composantes ne seront pas nécessaires. Je clique sur Next. Alors normalement, vous ne devriez pas avoir ce message d'erreur. Moi, c'est parce que MySQL était déjà installé sur mon ordinateur et que je l'ai désinstallé pour faire la manipulation. Donc vous passez. Voilà, donc ici, vous avez peut-être des messages d'erreur différents. Si les messages d'erreur peuvent être résolus automatiquement à la place de manuel, vous devez avoir un autre statut possible et vous avez peut-être ici un bouton de type exécuter qui vous permet de résoudre les problèmes, c'est-à-dire de télécharger les logiciels nécessaires et que vous n'avez pas sur votre ordinateur. Donc voilà, ça sera à vous de faire les manipulations. Moi je n'ai pas Visual Studio installé et je ne souhaite pas avoir de lien entre MySQL et Visual Studio. Donc même si Visual Studio n'est pas installé, je vais continuer. Je suis sûr. Donc, voilà tout ce qu'il va installer. Le statut est prêt à être installé. Je clique sur exécuter et il va commencer à installer chaque composante. Voilà, donc quand toutes les parties sont installées, on clique sur Next. Donc, prêt à être configuré. Donc, le type de configuration, ça va nous dire que c'est une machine de développement. Ici, on ne change rien. On n'a peut-être pas besoin d'avoir les configurations avancées. Alors, le mot de passe actuel, normalement, c'est vide. Et ici, vous allez donc taper votre mot de passe. Donc, le mot de passe actuel, c'est vide, il n'y en a pas. Et ici, vous allez taper votre mot de passe. On ne va pas ajouter d'utilisateur. Alors, normalement, vous ne devriez pas avoir ce message d'erreur ici. C'est parce que pour moi, MySQL 56, enfin 5.6, je l'ai déjà installé. Donc, je vais rajouter MySQL 5.6.2.4 qui correspond à la version. Donc, comme ça, voilà, on se retrouve dans la même configuration que vous. Et je vais exécuter. Voilà, et en prenant les différentes options par défaut, vous devriez arriver à l'installation complète. Voilà, et vous vous retrouvez donc avec MySQL qui fonctionne sur votre propre machine.